Covid hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, laˇ laˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le, jaˇ tehꞈ tehꞈ ve. Covid hkawˇ kaˇ laˇ k'o hk'a leh teˇ nyiˇ chi kiˉ lo yaꞈ k'aw chehˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ ma neˇ ve teˇ yanˇ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn kaˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh gaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ taˍ sheˍ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh awˬ hiˉ hk'a gaˬ chi awˬ hk'e leh, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 9 te leh awˬ 15 hk'a gaˬ k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ lawn. Ka naˉ uiˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 16 te leh 2 Saˍmo-eˍlaˆ hk'a gaˬ k'o hk'e leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ ve jawˇmawˇ yawˇ leuˆ yuˬ a ve tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh, haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, haˉ chaw haˉ paˆ te leh chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca na daꞈ law k'o, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e hk'awꞈ laˇ ve le. Nawˬ hui ma chaw yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma le, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw peuˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw peuˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve, chi lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve jawˇmawˇ k'oˆ chehˇ ve chaw chi ve hpaˇ awˬ hk'e leh, shu miˇ ma htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve ceh maˇ heˆ, hk'awˇ zuhꞈ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve le. Hk'a taˍ kaw hpehꞈ ve naˉ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ a ve k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ haˉ chaw haˉ paˆ te ve venˇbaˆ chi htaꞈ luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ chi awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve chi ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Daˍviˆ chi yawˇ awˬ to te yaꞈ ve chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw le hk'a biˇ biˇ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ yawˇ te ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ piˇ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ-oˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ uiˍ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la ve le. Oˇ ve Beˍtaˍsheˍbaˆ geh awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la ve Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ viˉ paˍ hpehꞈ cawˇ ve naˉ, oˇ ve teˇ g'aˇ g'a suh ve. Hk'e k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ e teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ geh awˬ k'awꞈ zuhꞈ leh naˬ taweh te ve pa taw, yaˇ miˇ oˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ pawˆ yawˇ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve le. Aˍmonˍ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve. Hk'e te leh, Aˍbaˆ Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ yoˬ dawˆ pehˍ paˍ k'awꞈ hpaw e ve, awˬ pa k'awꞈ g'aꞈ kuˬ hk'awꞈ leh hk'aw k'awꞈ hpehˇ ve, teˇ pawˆ awˬ pa k'awꞈ hpfuhˆ leh yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te leh Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˆ ve, Daˍviˆ hoˉ heh puiˉ haˉ k'oˍ hk'aw g'a ca k'awꞈ hpaw vaꞈ te ve le. Chi ve awˬ hk'e leh Daˍviˆ g'a hkanˍ ve, yawˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ, yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve, chi hk'e g'a te ve htaꞈ yawˇ laꞈ sheh teˇ hk'e kaꞈ maˇ hk'awꞈ mehˍ Daˍviˆ chi. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ la tcuh laˇ law k'o, yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw, yawˇ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ Daˍviˆ yawˇ g'a ve. Daˍviˆ yawˇ awˬ to Chiˇ mvuh ve liꞈ 51 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve le. Leh Chiˇ mvuh ve liꞈ 32 awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, Daˍviˆ chi yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve liꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma hpehꞈ haˍ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw yawˇ bvuhꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Caˉ leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ laˬ dawˇ nyi gaˇ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai ve awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o hk'e leh, oˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi awˬ hk'e leh Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi gaˇ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jeˬ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, venˇbaˆ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ ve chi hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ ve k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw cawˬ ve shehˆ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve caˉ daꞈ k'o daꞈ ve le. ข้อเท็จจริง naˉ, caˉ daꞈ k'o daꞈ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ciˍ yaˍ ve, maˇ heˆ k'o การลงโทษ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ciˍ yaˍ ve, maˇ heˆ k'o daꞈ piˇ ve, maˇ heˆ k'o suhˉ jeˬ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, yuˬ tawˆ maˇ g'a, yuˬ baˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ k'oˆ leh yawˇ leuˆ yuˬ a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te pa taw, yawˇ venˇbaˆ te ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve maˇ heˆ k'o kaꞈ suhˉ jeˬ piˇ ve naˉ, oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ciˍ yaˍ ve, maˇ heˆ k'o suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, venˇbaˆ ciˍ yaˍ laˇ ve, suhˉ jeˬ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ teꞈ teꞈ hpehꞈ chehˇ a htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ co e awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw ciˍ yaˍ laˇ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ venˇbaˆ te jaˇ leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, yaꞈ chaw dawˆ pehˍ ve chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve le, ngaˬ huiˉ ma laˇ oˬ yaˇ chi. Nawˬ teˇ hk'e teˇ chaw ngaˇ g'aˇ g'a dawˆ pehˍ ve, maˇ dawˆ pehˍ gaˇ kaꞈ nawˬ ca yaꞈ la pa taw nawˬ chaw ngaˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve, teˇ hk'e teˇ nawˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ taˇ kaꞈ nawˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ laˬ leh teˇ hk'e k'awꞈ keu laˇ leh nawˬ kaꞈ k'awꞈ suh sheˍ law k'o hk'e leh, chi awˬ hk'e leh ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chaw ngaˇ g'aˇ ceh dawˆ pehˍ pa taw leh, ngaˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ ve awˬ vuiˬ awˬ pon le ngaˬ ca dawˆ pehˍ la gaˇ kaꞈ maˇ g'a, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ-oˬ pa taw leh peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo te yaꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a law k'o, nawˬ suh peuˬ leh nawˬ ve co ha teˇ hk'ehꞈ kaꞈ, venˇbaˆ ve ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve oˇ ve, venˇbaˆ ve suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Venˇbaˆ ve suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ข้อเท็จจริง awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh cawˬ tehˬ tehˬ ve, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ te ve teˇ g'aˇ le le, Aˍdanˍ Eˇvaˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ cawˬ laˬ ve teˇ g'aˇ le le, Aˍdanˍ Eˇvaˇ venˇbaˆ te leh venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi venˇbaˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve law k'o, ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ teꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ gaˬ la k'o, suh htaˇ kaꞈ gaˬ la ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ponˬ g'a ve chi, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ciˍ yaˍ ve g'aˇ hpuˇ chi htaꞈ, ciˍ yaˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shaiˍ baˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˇ leh, ciˍ yaˍ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ k'ai laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve htaꞈ, ponˬ g'a peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ cawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon ca lawˬ chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ leh na chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. คริสตจักรพระคุณเต็มล้น k'oˆ ve le. Bon biˇ sheˆ ve ceuˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ yaw leh bon maˍ leh awˬ miˇ ma Htaiˇ hkawˇ yaw ve le. Ceuˇ cawˬ ceuˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, chi hk'e te maˍ ve htaꞈ pa taw leh k'awꞈ na paˍ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu jaˇ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ na laˇ sheˍ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon venˇbaˆ ve ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ laˇ sheˍ ve, nawˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ laˬ ve k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ laˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ, venˇbaˆ ve suhˉ jehˬ ve, venˇbaˆ ve ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ te law k'o, venˇbaˆ pa taw leh ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon pfuhˇ baˬ laˇ peuˬ, hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ma chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ k'awꞈ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui ma maˇ dawˇ hpfuhˆ maˇ lawˬ hpehˇ ve law k'o, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi yuˬ baˬ maˇ g'a, hpaˆ daꞈ maˇ g'a le. Ngawˉ tiˍ daꞈ taˍ ve, teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw leh, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ pa taw le, awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ tehˬ na awˬ na ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Daˍviˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ te ve pa taw ciˍ yaˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve shehˆ ceuˬ yawˇ g'a hkanˍ ve hk'e le, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ caˉ daꞈ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve. Venˇbaˆ chi kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ chi chaw yaˇ uiˍ la tcuh gaˇ kaꞈ g'a ve, chaw yaˇ luˬ k'ai tcuh gaˇ kaꞈ g'a ve, venˇbaˆ chi le. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ chi kanˇ paˆ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh daꞈ la uiˍ la tuˬ ve chi te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ te luˬ te sheˆ laˇ ve g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai tuˬ ve, yawˆ k'ai tuˬ ve te laˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw, jawˇmawˇ lonˉ te ve Daˍviˆ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ leh meuˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'a hpaw toˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ deˇ sheˍ, yawˇ htaꞈ hkanˍ sheˍ, ciˇ g'euˆ hpeꞈ peuˬ sheˍ, haˉ pui g'aꞈ baˬ sheˍ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ nawˬ a hkaw aˬ piˇ aꞈ. Cawˇ ve chi hpuiˇ hk'e le teˇ hkeh ceh nawˬ htaꞈ ca lawˬ la ve awˬ hk'e leh, nawˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ k'o teˇ hk'e teˇ ngaˬ k'ai leh chaw baˬ sheˍ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hkanˍ tcuh laˇ ve law k'o, yaꞈ nyi chaw cawˇ ve teˇ g'aˇ juˇ aꞈ cuˇ aꞈ leh ngaˬ haꞈ deˇ laˇ ve law k'o, ngaˬ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ ve yoˬ, taˇ yaꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hpehˇ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi jawˇmawˇ lonˉ te ve awˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ te, yawˇ te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ ceh kaꞈ yawˇ htaꞈ ciˇ g'euˆ hpeꞈ peuˬ leh hpuiˇ hk'e le g'aꞈ deˇ g'aꞈ dawˆ piˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o venˇbaˆ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui leh venˇbaˆ te ve law k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ k'ai luˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ le. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yawˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ponˬ maˇ g'a. Venˇbaˆ k'oˆ laˇ law k'o, ciˍ yanˍ ve yuˬ baˬ maˇ g'a. Venˇbaˆ k'oˆ laˇ law k'o, yawˇ k'ai, yawˇ k'ai luˬ k'ai tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve oˇ ve yuˬ baˬ maˇ g'a. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi taw taw uiˍ ve mvuh ve jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ g'a hpaw toˇ ve le. Shu g'aꞈ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma i hk'e le naˉ, yawˇ aꞈ nyi aꞈ shaˉ paˍ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˬ lonˉ hk'oˆ aˉ po k'o hk'a dehꞈ te zaꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma geh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ loꞈ zuhꞈ piˇ ve le. Chi hk'e le ve ceh ceh kaꞈ Daˍviˆ yawˇ g'a hkanˍ ve, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh. Hk'e k'o venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi chi hk'e ceh ceh luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ luˬ e tuˬ ve chi taw taw te g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te leh ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tuˬ tuˬ toˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui hko viꞈ htaꞈ kawˆ ve hk'e le, awˬ paˇ awˬ kaꞈ maˇ k'ai haˆ leh, le kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ haˆ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le, leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e leh kawˆ a k'oˆ ve mehˆ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'uˉ daꞈ toˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'uˉ daꞈ zuhꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ ca nyi mawˬ leh, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi cuˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma ve nyi ma awˬ hk'aw venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ tawˇ keu a law k'o, nawˬ lehˬ venˇbaˆ k'uˉ zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ venˇbaˆ geh teˇ geh chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ lehˬ venˇbaˆ k'uˉ daꞈ toˇ chehˇ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ venˇbaˆ k'uˉ daꞈ toˇ chehˇ leh, nawˬ hk'aw venˇbaˆ chi hk'e cawˬ chehˇ leh chi hk'e te chehˇ sheˍ law k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chaw nawˬ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve, yawˆ k'ai tuˬ ve te laˇ g'a ve mehˍ. Taˇ dawˇ yaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw venˇbaˆ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ awˬ hk'aw ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Venˇbaˆ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˆ k'ai tuˬ te laˇ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ awˬ lawn caˉ daꞈ ve dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ciˍ yaˍ laˇ ve ceh maˇ heˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve ceh kaꞈ mehˆ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'o, g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi le, miˬ raˍ k'aˍ venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ suh ve teˇ ceuˬ k'o, chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ leh g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo cawˬ la laˇ k'o g'a suh ve, g'a luˬ ve, venˇbaˆ chi awˬ hk'aˬ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, g'a shaiˍ ve, awˬ hpfuhˇ g'a keu ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpu le, hpu chi awˬ hk'aˬ leh a yeˇ uiˍ leh chaw yaˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le te tawˆ leh yehˇ chehˇ ve. Hpu k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ ce puiˉ ve k'o, shi k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shi k'oˆ ve chi kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve, maꞈ kuiˉ maꞈ te laˇ k'o awˬ hpfuhˇ taˆ la ve le, mvuhˇmiˬ daꞈ hpehꞈ sha laˇ k'o awˬ hpfuhˇ ce la ve hk'e le. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve k'oˆ kaꞈ, shehˉ hk'e ve aˬ htoꞈ ma hk'e kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ maˇ ce mehˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ cawˬ ve, mvuhˇ kaˆ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ lehˬ kaꞈ maˇ shiˍ, leh ha lehˬ kaꞈ maˇ shiˍ, dawˇ sha kaꞈ maˇ shiˍ, nawˬ nyi ma sha maˇ sha kaꞈ maˇ shiˍ, nawˬ peuˬ maˇ peuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ te awˬ lawn k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ geh lo chehˇ awˬ lawn k'o, awˬ hpfuhˇ ve awˬ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ chehˇ ve, ce maˇ g'a ve, mehˆ maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui ve co ha ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hpawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ leh g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma hk'aw lo tawˇ keu a ve nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui hpehˇ piˇ maˇ g'a law k'o, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te ve laˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ te sheˆ laˇ g'a ve ce. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ keu laˇ g'a ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ hui ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ mawˬ laˇ ve le, missionary teˇ g'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ miˇ ma beuꞈ jaˇ leh, g'awˬ deˇ daꞈ leh dawˆ pehˍ daꞈ lawˬ lawˬ te deˇ daꞈ leh beuꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˆ pehˍ maˇ dawˆ pehˍ maˇ hpehꞈ le, dawˆ maˇ hpehꞈ, awˬ miˇ ma hpehꞈ pa taw yawˇ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma zuhˆ leh aˉ hk'aw tawˆ e leh, aˉ k'aꞈ awˬ k'ai leh oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ peuˬ huiˍ a htaˇ, suhˆ cehˬ hawˉ awˬ gaˬ leh, aˬ htoꞈ ma nu naˍ peuˬ e teˇ maˬ k'oˆ ci laˇ ve ce k'o, hkawˇ a caweh te hehnˇ ve peuˬ kaꞈ k'oˆ leh, hk'e te leh yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma leh dawˇ leh cawˬ pawˆ pawˆ hpfuhˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw yawˇ naˬ ve, yawˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yaꞈ ca tehˆ nyi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le mawˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hehnˇ jaˇ ve maˇ le leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw yawˇ hpehꞈ ve law ce k'o, hk'e te leh, Africa mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ cawˬ, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a naˬ chi a. Oˇ meuˇ hpiˇ laꞈ k'awꞈ k'awꞈ e leh nawˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ e leh nawˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ e k'oˆ leh yawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve. Yawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ ca haꞈ shaˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve ce, yawˇ bon ca lawˬ e kuiˬ bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw, coˇ oˇ ve bon maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ coˇ ve hpaˇ htaꞈ bon lawˬ tcuh, coˇ ve hpaˇ bon lawˬ tcuh k'o nawˬ ve a naˬ chi maˇ le chi na e tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve. Bon lawˬ hpehˇ a leh, missionary oˇ ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh saˍ laꞈ chi hpaˇ geh laˬ ve ce k'o, yawˇ maˇ le hpehꞈ ve nawˬ bon ciˉ lawˬ a. G'uiˬsha k'oˆ leh nawˬ bon lawˬ, bon lawˬ laˇ k'o na e yoˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh saˍ laꞈ chi hpaˇ kaꞈ e nawˬ k'awꞈ k'awꞈ e leh aˉ hk'aw k'awꞈ e sheˍ. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ a nyi shaˍ. Hk'e k'oˆ piˇ ve ce le saˍ laꞈ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ a hk'e bon lawˬ leh maˇ le na e lawˬ ve, yawˇ kaꞈ maˇ te jaw maˇ hpehꞈ jaw ve pa taw chiˇ e k'ai ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ la leh aˉ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te paˍ chi ve teˇ g'aˇ ve a naˬ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ gaˇ ve law k'o, ngaˬ haꞈ jiˇ leh nawˬ bon lawˬ piˇ leh yawˇ na e tuˬ ve nawˬ ngaˬ haꞈ shaˉ tcuh gaˇ law k'o, yawˇ ve a naˬ chi aˬ ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ chi hpaˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve le. TV nyi ve hk'e le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve ce. Saˍ laꞈ missionary chi hpaˇ oˇ Africa k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ htaˇ, teˇ nyi k'ai htaˇ awˬ miˇ ma deˇ daꞈ leh beuꞈ jaˇ htaˇ yawˇ aˉ hk'aw tawˆ e leh, aˉ k'aꞈ awˬ tawˆ e leh oˇ suhˉ cehˬ hawˉ juˇ k'ai htaˇ teˇ hkui, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ chi yawˇ ve awˬ to htaꞈ dawꞈ leh htawˇ leh maˇ le g'a naˬ yuˬ kuiˬ piˇ ve tehꞈ G'uiˬsha chi saˍ laꞈ chi hpaˇ hpeuꞈ maw laˇ ve ce. Chi pa taw leh, shawˉ teˇ shaˉ gaˬ la leh saˍ laꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, oˇ hpaˇ mission leh k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ bon lawˬ piˇ k'o na e tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ ve yoˬ law. Nawˬ ve a naˬ hpehꞈ ve chi hk'e leh, nawˬ miˇ ma deˇ daꞈ leh chi hk'e te pa taw neˇ nawˬ htaꞈ chi hk'e te dawꞈ ve law htawˇ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ htaˇ, maˇ le a naˬ oˇ ve mehˉ ve naˆ tsuhˇ yaꞈ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ tehˆ nyi kaꞈ maˇ moˍ ce, mawˇ g'a a ve le, hk'aˬ hk'e te le nawˬ ve a naˬ lonˉ chi mehˉ ve law k'o leh oˇ hk'e k'ai ve hk'e k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw keu a leh ngaˬ hui tawˇ tiꞈ a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, venˇbaˆ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, venˇbaˆ lehˬ ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, taˇ k'awꞈ leh haꞈ shaˆ loˬ. Taˇ k'awꞈ leh haꞈ shaˆ loˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ ngaˬ hui hk'a peuˬ awˬ pon cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Caˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ ceuˬ le, yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve, venˇbaˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh shehˆ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ peuˬ pa taw, chi bawˆ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ ca nyi laˇ shaˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ leh, yawˇ ve awˬ hk'aw awˬ lawn ponˬ k'ai maˇ g'a mehˉ k'ai maˇ g'a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ pa taw ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ, pfuhˇ baˬ laˇ peuˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ huiˉ ma g'a awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ awˬ lawn hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh, venˇbaˆ pa taw ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh nyiˇ law teˇ law, a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ le htaiˍ hk'awꞈ ve a caˉ daꞈ ve awˬ lawn nyiˇ law teˇ law chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'aˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve ce. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ leh, ha lehˬ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ te yawˇ k'ai laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ laˇ leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui yuˬ baˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai yawˇ k'ai ve chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ taˆ laˇ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve, k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve, k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ g'a ve, chi ve chi awˬ hk'aˬ leh ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve ce. Ve oˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Hk'e law k'o ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le ve g'a k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ca te la law k'o hk'e leh, g'aˆ dawˆ tuˬ maˇ loˍ. Hkriꞈ yaˇ ca te la law k'o hk'e leh, vaꞈ dawˆ tuˬ maˇ loˍ. Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o neˇ shawˍ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hui awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ca te la k'o awˬ peuˇ le, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve hk'e le te chehˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ca k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'ai leh hpu piˇ ve, ngaˬ hui k'ai leh ga piˇ ve, caˇ tuˬ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, naˍ ve k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o yawˇ a le, lawˇ le, beˬ yuˬ ve k'oˆ ve oˇ ve chi, laˬ piˇ te ve nawˬ geh laˬ leh aˬ htoꞈ ma te le. Sha taˇ chi ve daꞈ ve sha taˇ chi ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ yawˇ ponˬ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ciˍ yaˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ponˬ g'a ve, Yeˍsuˆ te ponˬ laˇ peuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui na g'a leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui kaˇ tuˬ loˍ jaˇ ve. Maˇ heˆ k'o venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ yawˇ hui chehˇ ve, maˇ heˆ k'o venˇbaˆ ciˍ yaˍ ve hawˇ yawˇ hui chehˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve. Ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ Yeˍsuˆ te luˬ peuˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ Yeˍsuˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Shehˆ ceh teˇ ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh g'a hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw te laˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw te laˇ ve G'uiˬsha. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw te laˇ ve, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hteˇ ve cawˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma tsuhˇ kehˬ laˇ ve, Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ hk'e leh, mehꞈ g'uˬ ngawˉ ve chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ veuꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ daꞈ jaˇ hpuˉ e kehˬ ve, nawˬ haꞈ mawˬ leh nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va leh Yeˍsuˆ geh lawˬ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi nawˬ ve aˉ poꞈ chaꞈ ve chi yawˇ k'awꞈ k'ehˆ veuꞈ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ daꞈ ve chi nawˬ htaꞈ feuˉ laˇ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve k'oˆ chehˇ ve chi chi k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ ve veuꞈ k'aˇ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hawˆ tiˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve aˉ poꞈ ngaˬ huiˉ ma k'ehˆ feuˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la g'a ve, chi hk'e le te laˇ ve chi ve chi htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh shehˆ law ngaˬ hui yuˬ baˬ maˇ g'a ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve kanˇ paˆ, venˇbaˆ ve ciˍ yaˍ ve lehˬ venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ciˍ yaˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te luˬ laˇ peuˬ leh, venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la laˇ tcuh peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te laˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ vuiˇ chaweh a shaꞈ teꞈ daꞈ g'a teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e veuˬ.